warahmatullahi wabarakatuh. Dari kelompok B terdiri dari Adelia Berlian Febrianti, Nurul Isla, Mei Handayani, Akbar Walinur, Isnani Urifatul Yusuf, Siti Aziza, Bintang Priandika Putri. Halo, halo, Mei. Èngghi, halo, Kak. Bâdâ neng ka'emma, Mei? Bâdâ è roma, Kak. Noro' engko' sakejjhâ', Mei. Iyâ, kalowar dâ' kamma, Kak? Entar lè-mellè sakejjhâ', Lè'. Iyâ, lè-mellè dâ' kamma, Kak? Mei, kalowar sakejjhâ' bi' Kak. Iyâ, para kamma jâ. Palèng ngakan bhâreng, yâ, Mei. Bilâ Kak Akbar udah datang, ko' mangkat, yâ. Yâ, dadah, Mei. Dadah. Na'-kana' dâ' iyâ, kamma yâ? Palèng entar lan-jhâlân, jâ. Dimma mon terroaghi kèng jhâ' arassa. Ayo, dhâddhi kabhuru jhâu. Ayo, terro tawa. Yo wes, ayo la mangkat, terroaghi na'-kana'. Ayo, ayo. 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 Iyâ, Kak. Betapa bahagianya hatiku saat ku duduk berdua denganmu. Berjalan bersamamu, menarilah denganku. Namun bila hari ini adalah yang terakhir, namun ku tetap bahagia. Selalu ku syukuri. Lah, mè' bâdâ dinna' kabbhi, jiyâ. Iyâ, mè' padâ enga' hedem, mè'. Lah, bâdâ apa hedem, jiyâ? Bilâ sè jâdiyân? Iyâ, itu li jadi. Bâdâ sè ngomong ka bengko. Uwè, Kak, lè ngomong. Padâ, Kak, songghun engko' terro kèra sampèyan. Wes, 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 terima kasih, Mei. Iyâ, Kak, songghun engko' padâ cinta sampèyan. Pacaran, yâ? Jhâ' kaloppaè sakirana, Mei. Dhântè', Mei. Iyâ, engko' kabbhi samajâna. Langkong, yâ. Halo, Bar, bâdâ dimma? Bâdâ è lowar, Mei. Arapa, Za? Apa-apa, la dhâddhi, la dhâddhi sè kalowar. Oh, iyâ, Za. Sapa sè nelpon, Kak? Firza. Ayo. Ayo, Mas. Engko' bâdâ sè èkomonga. Iyâ, Kak, bâdâ apa arapa? Uwè la ngoca' bhâi. Engko' la bisa ngalanjuti hubungan, Kak. Engko' fokus ka ujian. Yâ la, mon ngajhi sè èghândhâi bi' sampèyan. Wah. Iyâ, Kak, tapè bânnè dâ' nèka carana. Halo, Del. Hèdâ bâdâ dimma, Del? Bâdâ è roma, Mei, bi' na'-kana'. Engko' mènta tolong, Del, konè'è engko'. Hèdâ bâdâ dimma, Mei? Bâdâ è taman, Del. Oh, iyâ, iyâ. Mei, cengngeng, Mei. Mon bâdâ masalah, sè tanya, Mei. Sip. Kamu ngomong. Siapaghi motor sakalangkong sè bânnya'. Sip. Kamu ngomong sakalangkong. Sakalangkong ya. Sakalangkong ya. Ayo, ayo, Dani sabar, Dani sabar. Hah? Iya, ngomong gini pas ngomong dia bener. Ya, pelukannya sabar ya, Mei. Udah, langkong ya. Ayo. Yo, jangan ketawa ya. Kalau mau ketawa tak kasih waktu nanti. Satu, dua, action. Ayo, Bar, Bar, lo tadi lanjutin cek luar. Stop. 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 Stop.